Kalan di'ak ouvintes, hasoru malu ho Nelson Filomeno iha informasaun atuál ne'ebé kolega jornalista sira. Ha'u naran Nelson Filomeno, ha'u servisu iha Rádiu Timor-Leste, hanesan jornalista, ha'u hadomi servisu ida-ne'e loron-loron hanesan news presenter, i ha'u gosta servisu ida-ne'e, i ha'u mós kontribui ba pás. Saida mak ó halo ba pás?